Toto, le minister des Arts et de la Culture finn organiz enn evennman pou rekonpans bann artis, e se mo papa, Misie Ras Natty Baby, ki finn gagn enn award pou Lifetime Event. Malerezman, nou kone ke Misie Ras Natty Baby finn kit nou. Se swar, antan ke son fis, kan ou vinn trouv Leta pe fer enn rekonesans anver Misie Ras Natty Baby, ki ou santiman? Li enn fierte pou mwa, an premie lie, me apre li osi enn tristes pou mwa, parski zordi mo ti a kontan se li an personn ki pe pran sa trofe la dan so lame. Apre tou sa konba li inn amene la, e tou sa galer, koumadir, ki li inn pase la, e mo ti a kontan, koumadir, li pe repran sa dan so lame limem. Be, osi, koumadir, e osi enn regre pou mwa, koumadir, ki inn atann tou sa lane la, apre tan de konba, pou li resi gagn sa merit la, e ki Lil Moris rekonet li kom enn pilie di sege. E selman kouma nou dir, il est jamais trop tard. E li enn fierte pou mwa, mo pe pran sa trofe la pou li zordi, mem li pa la, e an so memwar, ki nou bizin pa bliye ki tou bann artis ena osi enn valer, e ena osi kelke soz a aporte, e ena osi enn long konba ki enn zour zot pou gagn zot merit zot osi, tan bien ke mal. Mersi. Mersi boukou, Salem, pou deklarasion. Mersi boukou.